Djasabra awor tur hende ku tin nos planeta na nos kurason, den un forma simbóliko lo demostrá nan dedikashon dor di minimalisá uso di koriente pa un ora. Esaki ta durante e famoso Earth Hour, kual a keda adoptá na Aruba den aña 2010 i rápidamente a krese bira un di e eventonan mas antisipá den un esfuerso pa konsientisá nos pueblo riba medio ambiente. Earth Hour manera ta konosé el a kuminsá na aña 2007 na Australia i el a krese bira un evento asina grandi ku mundialmente tur pais ta partisipá. Aruba ta partisipá desde 2011 i dos aña nan bèrdat nos ta kumpli 5 aña partisipando ofisialmente. Aruba ta rekonosí mundialmente komo un pais partisipante na Earth Hour. E intencion di Earth Hour, manera bo a bisa, cu e no ta solamente e un ora de 60 plus cu bo ta wak, e plus ta significa cu bo ta haci hopi mas pa e planeta despues di esey tambe. E un ora einan bo ta dedica na e planeta, pero mas cu esey, bo por haci hopi mas. Y aña aki nos ta stimula scolnan, nos ta stimula companianan, nos ta stimula tur hende pa sigui cu nan iniciativanan. Nos mes ta bin cu diferente proyecto, ya te cu 22 di april, cu ta Earth Day, cu nos conoce tambe, cu ta wordo celebra mundialmente. Durante e periodo aki nos ta bay sigui hopi activo, naturalmente full e aña, pero specialmente den e periodo aki nos ta bay tin campaña of idea di planta mata. Duna presentacion na scol, concientisa hendenan, mas hende riba e topico di sostenibilidad. Lo sigui cu varios proyectonan, pero ta obvio cu mas y mas hende ta consciente di e importancia pa preserva y cuida nos medio ambiente. Esaki ta un grassroots movement, manera nan Amelia, cu comunidad ta tuma accion, ta bin den movecion y mi ta wak aña pa aña mas y mas hende ta participa, mas y mas scol ta participa den esaki, mas y mas compania. Hotel nan tur, mi sa na comienso ta dificil pa convence nan pa participa. Awor cu nan tur hotel, si bo core anochi di Earth Hour, bo tur hotel ta switch off. Of ja, nan ta keda cu minimo cantidad di luz. Nan ta organisa evento na shopping malls, gobierno, su oficina tambe ta ta switch off. Dus asina bo ta haya cu diferente establecimento tambe ta participa. Nos ta sinti cu e ta biba den comunidad. Well, djasabra awor, tur hende ta invita na Fort Zoutman for di 8 or di anochi y pa 8 or y mey ta paga luz, exacto, 8 or y mey. Y si bo no por ta presente na museum, lo ta great pa bo join e causa y paga luz na bo cas. Disfruta di un rato desconecta for di electricidad, minimo, si por.